Putain, j'ai beau être matinal. Et j'ai mal. Faut remonter. Ouais, il faut prendre ça aussi. Comment tu vas faire? Attention la lanière, elle est fragile. On va pas arriver au bout celle-là. Bon, c'est le dernier jour, et c'est l'heure du retour. Autant dire qu'il y a comme un petit goût amer, on serait bien resté quelques jours de plus. Une grosse journée nous attend pour remonter en Auvergne, alors on décolle tôt. Et puis bon, c'est pas parce que c'est le retour qu'on va pas se faire plaisir, bien au contraire. Il y a encore de quoi rouler, kiffer et finir ce road trip comme il se doit. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, moves won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly. Thoughts jumble around, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let it win. I'll take a stab, I wanna chase a bag. I wanna way I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I gotta taste and that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. I'll give up everything. If I can see my dreams, I'll take things on. 'Cause I'll do anything to make what I really don't let go. Don't let go.
I'ma make it. Fake friends, but my downfall is toxic. Day one, turn into outlaws for profit. All I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. Elle est incroyable cette route. Tu sais, t'es triste le matin de partir, hein, j'ai pas envie de rentrer. Enfin, allez, vas-y, tiens, reprends ça dans la gueule. Là, je suis un sauvage, je menais ma petite vie pépère de biquette, tu vois. Je flânais, d'un coup je l'ai vu partir et je me dis qu'est-ce qu'il fait. J'ai tout de suite compris. Y'a pas quelque chose qui vous a fait tilt ce matin? À un moment donné, je me marrais comme une baleine, vous pensiez à quoi? Ils vont me tuer, mais c'est Je m'attendais pas. Ça va nous remettre en forme d'entrée-jeu. Bah t'as vu, on sort du camping direct, ça commençait déjà. Mais c'est ça là qu'on aurait dû prendre tous les matins en fait. Ouais, mais là, du coup, on s'éloigne complet. Hein. On est en train de. Là, on monte direct à Castellane, donc. On s'est arrêté un moment pour profiter de la vue sur le parc naturel régional des Préalpes d'Azur. Et franchement, les paysages sont incroyables. Dès le matin comme ça, j'étais pas prêt. C'est juste grandiose. Maintenant, on reprend la route direction Castellane, et on continue sur notre lancée. La journée ne fait que commencer, et elle s'annonce encore bien belle. Là, on arrive dans le Vaucluse, et on commence à bien avoir chaud. En plus, les villages qu'on traverse sont blindés. Forcément, c'est le grand chassé-croisé des vacanciers qui rentrent. Autant te dire que c'est pas la partie la plus fun du retour. Petite pause bien méritée au Burger King pour reprendre des forces, et ensuite, on repart direction Alès sur une route qu'on connaît bien. Et celle-là, clairement, elle va nous défouler. Moi, j'ai pas envie de chercher.
Gotta leave to find my way. Caught up in a daydream, I keep my mind up here almost daily. It's how I pass time, hoping in safety. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. Et voilà, on rentre en Auvergne. On retrouve les paysages qu'on connaît bien, ceux de la maison. Et là, on est un peu partagé. D'un côté, on est content d'arriver parce que la journée a été longue et franchement épuisante. Mais de l'autre, c'est la fin du roadtrip. Et ça fait toujours un petit pincement. Faut dire qu'on en a bien profité pendant ces 4 jours. De la route, des potes, des paysages de dingue. Comme chaque année, on repart avec des souvenirs plein la tête. Et déjà l'envie de recommencer. Voilà, le roadtrip touche à sa fin. 4 jours à bouffer du kilomètre, à découvrir des paysages de dingue, à enchaîner les virages, les fous rires et les bons moments entre potes. Comme à chaque fois, c'est passé trop vite. Mais on repart avec des souvenirs plein la tête, des images plein les yeux, et cette sensation unique qu'on ne vit qu'en roadtrip, celle d'être vraiment libre. Merci d'avoir suivi l'aventure avec nous, et peut-être à très vite pour de nouvelles routes, de nouveaux paysages, et surtout, de nouveaux kiffs.